الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداه. الله جل علا من لا إله سواه، يا عبد قم لله ولتستجب لنداه. 5 من الصلوات في بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات. الحمد لله الذي أحيانا بعدما أماتنا وإليه النشور. اللهم لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. ثم أصلي وأسلم على سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كذا ماذا السورك بني السورك بني وينيمو إدينيمو وينتي والتي ديوما ومبدادك وانا نيما واتم أدي إصو ديوما وادل بسي نيما والا نيما مبلا يلي رابنا وازلو صوصي اللهم إني أعوذ بك من كل نعمة أنعمت بها علي فاستمتعت بها في معصيتك. أسي صورك بانتو مقرن نيما ونكسر لمكنا نيا لمك بتنا سمغرما الزنينا نمغتو مقبول نيما كما يسنا نيو صورك باني الصورك باني إلى دا يوما كفنا جمع بلابو ورا دازلو صوصي دا لافيا na dewum rezala da betala tendo girmane ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam ina da sahabuwa no barakata bege gbili adini kana be kajeleke alako kon katala da sinjina e so de vena solonde so solo de solonde ge se solo da waga fara e soru ko boni yozi danawe aljanna firdaus da belaboro gobiya malwan bala na bala meze mi mina wolesi kada de mina radio islamique wolesi sila de mina de bele da de mission wolesi e soruk woni eduke vizia mi de chawra da e soruk woni echeda na dama ka soruk woni yeli de kege tale jannada no vitu do law bam da pena mau ye et qui font mau ke fomi eye ebe ke chinonu ke bele nami alo bele sonamia ende pe mele ne mia so tu fene subo ke be gbobe mia wo subo wa yenye efe tutu ke meja tuna mau mia nto mi nyabe enkuvi de ka be fe tutu mi mate tuvo mi mate tu. Nous la hodemia nous les courant ene eretikua facture vana ne siela siwa facture vana wanyum se pobe enkuvi ke yak betoso le po noa o ki facture vana enkekede be popo alo esikele tole jipova o va so facture nebe esikele tole jipova o le noa o la so facture va mau be ke chinono ke be wona miwa mi da gbe ne va mau be ya irani no gba pele be ngono la sallallahu alaihi wasallam e gba pele be posto ame yo pedenti e be sahaba o ame yo pedenti ye khosiya ba tumia mau ni klomia pleo aso do be aljanna ke mi be firdausa mau ne wenami e me gbe mi do we zona mi de radio islamique ji mi do we zona mi le mebi mi abe bele da be mission ji ma on evi mianu mugo bia malwamba bele da de mission we le sira sinyere de fawe wanga bese dana da dele na da chawara da dana da wal na da chawara da
amana de baz fawena dogo narina walo ba da su da maton na tire bi bozi modo mani ya dene anda bista dadu sinjege nyosin bisa dadu anya bisa dadu isugen yana dogo dana da si ta su dama anyo do nyege dogo genda bisa dadu ganya bisi dogo dana kere da isugen yana meja mana yana walo si ta su dama dogo chen we verin walo si emu walo isi زوجي أبو لي في الحنان اسمو والو كيمو جاجي دوغو ألوان ما تقبله اسمو والو كيمو جا جمو إجاس والو رني آي بدك والو رني أما في مثابة أب اسمو والو ونا مجاد داره ورازه إنجاز في الحنان بليدا نكون نيره نانا نبالي يمو والو إنجاز سنجدا مجاد داره جمع ورازه بيجاز اللي بوالو تشيني إجاده وجيلي جا إكيلي غو إكيلي دي دو إكيلي ومبرن قطع وينجي ديبنا إكيلي دي يافنده لا شك زمان كرنا ألوان غروسي كالي جادينا أبي مو إجادي يكو واقلي والويني دي وندينا أبي مو إجادي للوانغا فنا بينيا للوان سيكا فني والدينا أبي مو ومبوين دي جادينا بينيا ومبوين دي سيكا دي والدينا أما وينجي إليبنا برنغا قطع وينجي دي وينجي دي ساري nga dogo chini sisi we virin walo sisi ma walo mebe na nyodo na majem mebe na nyana nyege majage dana kana kata biele nyege majabele na beli wenki maja wenge beli ma bili wenki wenge bili ma edan jana buru yuma edan jazibi na kereta na ma edan jama wi nyosi edan jama wi musiba belana belega be bozi nyo abalo lama wembinya gebe njele manamele jamo suru poni ne dede ko nyomene no vitoro lawo egbea mia somya be bele de mission a 3 de mia be a chupe alo mia be sro de pe ba homi eye mia sro no videle mia be sro de pe de ken gbone mia jejia mia no de gba pele sro amusu ogbo nya de na wa nono enya yi ogbo na wa nono wa enyi chema te gbo na sro nyi esro nyi chen la te gbo na nyi nto e wo chon la te gbo na sro esro chen la te gbo no enya yi mi ja to ji gba pele mia be mission egbe nyon no le gbo na esro amusu bere esro nyi wolle abe tonyi nene wolle abe etonyi nene fil hinan wala nokpo inuzizinam eyim le globe leke musumate nye etona surado obe so nyonu ale toba homi kebe le toba homia ne adole wia etoile ne beje doa etoile eto pona nuzizine elena bene ye gade homia nyonu de ulia ken gbono wala devant toba homia e chikele toa basimea iwu wo musukele jade jonwa ahwe kemebelia ahwe awi ewu ahwe koja pleva enu ke bedu na le toa ba homia ewu ndu de kebele ya va dule gbo abati nto chan kebele mlo le toa ba homia ewu abati kenti eji ya va mlo le apo ba homi voye tasinu yo kenkenu kentio bebele yisro de pe ejebe wo musua wala le bena nyono abe tleke ke to le belen la home ntoba home nene enti nyono ale gbona obe esronye musu
ozu etonye la hoyame wala no po nu zizina belke ke etonye pona nu zizina mnene maune vimian dogo ba lu chen we veri walo sesem ma walo sinje danye ge ganya zmaja wombi mogo majade danada amaguju wo voli idon dom anyo su wanama idon dom ade biti wanama idon dom amale madaka zota don dom bilana bilege sinye nyoma walu nya bese majade dare esuru pon yelde tele inga we verin walu su wal akhu li fi ta'a dikanya janya ge mo gobuge iso de fule da jama lu veru ku walu bile yo esu nyoma walu nyaje nyege mo gobudu doge so de botalanda amo zone lille smala botana tozma mawalo alille me yele na tozma mawalo jamo na dandin dona dogo boko nos foktina ala da batawoyo nabere de musiba nabere de hala nabere de nifasi sinjeda anyo abalu nyegen delu de kobu ina dogo chin wang matana nyon dozen delu yo dogo biganye wombi yan de ferata yo fokati se kado ko jombele jarnya de vere ali de zina sirda abalu wazina alu ferata nyinida abalu ba do do vokate na la meso wando de bele de fokati we roze alu bizi yu ene buvu de marika alu we vere alwa very farila ka mon voke mo de sunna fokete bile dogo chen we verin e walo sese ma walo nyege mede ko buge e so de fuleda jamo te wodu du des fote nyes ko bubeta la more ada to vonum alu chen won bonya sinya na beleja inga wo bonya sinya na bele igobu e so de fuleda subhanallah yinga sibilana le juta de kalu chen wa jawang matudona bilen nodu da gere ngana le do dende bilen na ile de majuta e soruk bone ene de kunyomene no vitulu law mia no vinyonu ya e gba potole gbona esro musubere e wo sronye wole abe fofunye nene le maube subo me wole nama be fofo nene le maube subo me eye ele nabe ale le defi obere nyonu ya le gbona soro abere ko zufofo nam le maube e subo me ni nyonu anlobe ndele subo me wo musu la gbona be e nyonu ya omu leke be jibo awaya mibla ramadan ki veille nyonu do otunu on potu fe amedo toa helai amedo tanifasi amedo to dolele ewo musu kenyo onye fofona nyonu ale soro de pia wala gbona nyonu abe nkeke ogba potona wolo jagbagwana na tufe kengbo ramadan bubulava ahodo me musu tocha la pede nyonu anti wala tufia lekebe la pede ntido nyon musu ala no blanu lundi gbagble jeudi eye nyonu e la plo musu ado e chala no tu e fekebe ya tua e la no tu ame ala no blasun na me ala no tu ebe fari la be enu babela yene be jebe musu gbagble e sura nyonu obe nonome anno le sura de pe won ma on est mian mugobia maluwamba abalumo na ege ko buge chile de lu jita roze kada de gege alomo ja bogojo aluja de dare e bisa alumu de ko bu ngominyi sese ko bu na ko bu subhanallah ko bu de de ko bure de de wolu gere dembele jabo bilabu woro aluchen we veri walo si wa habiban li fil firash subhanallah jamo be ikima aluchen wo godo su nyoma walo nyojo ganya zinna maja
jamo arase ni kazo aruo gboro sege eja bungo betala mama jamana kirna nyon gboro sege nja nyane min final na balo ya betalam wagalin nange sinye genye zumogo buge iso de sirida aro ayru keru go bune ba vin gado robedalam dogo cheni si tejna go weveri walo sese ingenye geme de sol doge gado rozi Allahu akbar weveri walo sese ma walo ada dala gado ro mananya sede fen nyege me de sol doge inde kema jana mu inde keme de kobu nyege me de sol doge subhanallah mugo babalo tumbie bana bodozoni bo wendu nyezibada na nyembe ngaroda sisi enyin ganya nan de lumujo nyege nyojo nyezin walo jada na da indan jana buru tikine be da kazo nyege nyezi gobu nyon dozi iso de botarozi nyege nyezi ide solo do anya na mevine gadoro jamo bozi nyadibele iso ni de kunyomene jamo alucheni wa mati walanga walu wo busi we verin alu sese nyodo medelu nyojoga nyazimogo nyembelima nyengbilima modo mwalu mebe na nyome delu na mazi nyamogo de darage kama sinje mala yijedo na mouti mege ve mogojo si belima isare mago juda nyome delu nyabisina mogoda na kada kama bawo wo yunama na rafesi tilis bilaga bijoma doga bijoma nyonya na bilaro kada ni we ni sitilina biele nyome delu maje men verinya anya vunyige bela anya fuzge men verinya sisi nyome delu nyojoga nyazimogoda na kada bilalo ga nyome delu nyajenyege mogobu gada na kada modo abalu ade monzo na bota da na burtozma ama yisi bota da na burtozma ama la karwali bota de sode bota da de na burbo sode bota da tozma bidete nyome delu nyege me de solo doge ade mananya da vinega do kodo moroze jamo tumbie bana e sode yo ma bana be veri da mana badaba weni be na rawza biye da ga we veri ngai abada weni wembele bo botte na lini nyisman wembele bo botte kama be na wazi biye da dikabang matina jamo tonga bang matibe gal ka wulga be veri so ana rawali raworo e sote yeli e soni de kunya bene no vituro law kemia no yale gbona suramu subere wozuabe fofonye nene le ma ube subo mi nem chaka le subo me wala don kunam kebejo le funa ele gbona suramu subere eyi ogbanye nyebe loloto la batiji eye mle gbobe enya ya menya gande beji dobe le miamia be nono me no gbona me debe ezu etona wa okumi ma de donyon nu gba pele muso no gbona esu fofo na wa okumi ma gba te don musu gba pele nyonu voi ne oglobe ezu lolo to ole abatijia e gome be ole de fiobe e toko yobe bezu na wa alo fofo ko yobe bezu na wa menyi fofo alo eto ehunde ka be nya e o ko yobe enye towa alo ezu towa menye de eye jiwo ko gbe fofo ezu fofo na wa mune de se wo ku eto ede ka lo no de ka e o e na ole gbona esoro musubere eye wonyi loloto alo onyi loloto nyele abatiji kemia no blonya ya voa esoro musule kponkumene kebe gboro voye musu chan le gbona soro abere esoro nyi mujibe on chawola nyabere le aho ya mea wulle abe nonyi nene ken gbona ma dewo ne susude le tamenama e nonyi gbom yina ela so asi so de tajinam afajinam kemdewa ozu abe nonyi nene enu kele jajola aho ya mea e wenya me gbanto ka anya nu yetum e wenya me gbanto ke la fajinam ole abe nonyi nene
e yo gbalenya abe da danye nene le maube subo me nem tasi subo dia wala do kujinam ne no lewa kengo e nyuso ale gbona soro abede e yo gbale ogbanyi lolo tonyi onyi lolo tonyi la batiji mawo ne vimion mawo ni nani enya imi bloa amisia me atro eye bela kpo eyan tiyawa bela zu enu yele ahomena mesia me bela nyi enya imi bloa mawo ne vimion mugo bia malwamba ada ni tontana kanso wenti daga guest dona na do modi ni ton wenti megere ngana dona abala da bata abe dizi ya do to so do abala da bata de dizi da de matraga sesa da bade de kutukulala da de chamana ala da de kusuntala ya modono se da mele ba ta zo solinni ba sini bembela baluna ba sini ben bilia baluna ya modare de matramele ala do we dizi dama bele do se da bala wa baba so solinge pep ba sini bembela lana ba sini bemben alana jama bona tora awe na bezina cholelo ala bele do bogo jona bele ba varandi bele be lida bala abala bele do belli ala jama bele be taga do we abala o mbaba mo bo mbe sto dede kutukulala na chamana ala na kusunta la lungonde bas ala abala bele bas solim lana dubo de kaja de lile dan na wumba dana wasbe bele da bo solidana jama ba goro bazo dambara ne bere wede bogoyu e bozi masbagale alafiya bele ganyaze chowa a chowa ka bakedini ni pana kanya kawale bobo tovonu bogoyu ala bakawulu wasolim bekebelwe ababa jama badakala alafiya amina we bozo wakazo badakala alafiya ala wombado do beledo suto dawalina kutukuluwa na chamanawa afa baba su solim basala bele jama bazo dambara bende si bakaja bala womba su bosolo we bebele we bekpiliwana jama bede badakala alafiya ne baro kolo Nigeria ba galuru biya ba kolo na begeze ne baro wa jarba da pa bele bede keze da bege bedine biya e suru kan yin bida bege dana biyel mo gobiya malwamba wenti si di fer da managa sese da ko bonar se da de gili gadana adanye gili nyanna mo gobu wombe si fer gobiya ala chamana ala kusuntu ala kutukulala de chando tos malwa ala gabadi yanaga sese wallahi mu wani kokare ije tazo rozu mu wani kokare wallahi mu wani kokare kidinga metan beze la ya waga bega kama ba we ni ga we gili wongo ni kilipa wongo ni ga so amade dala de akidin kai bazin fese dozi landa beje wonti si de fere ala banaga sisi mede sogo da balna risanzele zei yana ele de idemele awembe bol pa ga bol wala no ya changer les yeux we viri joueur wa c'est changer le jeu ga yabele be jame be seyede wenti de veri ndogo bia la na ga sesi sinje dana ije te keke de ngedodo sinje ije wa wege bil ala banga dan dasi himma sesi bonyoz bodoki ije wa bodoka bala be te ke wombi ban volan na be daza ya be vekaso Bilal ga de verin abala sisi miodo sanze leze miodo ge chowre ije wawe ge chowre le do bide kekede nyana ndelo ya nyana walu mirike bide kekede abaje mboto siru azabalu ko birer ga wazaga badiya adugore daga bowe bo yozi ga bazza bo wona bazzi abalu tondi irike ena gobiye wo yozu kunyuno kodumo bedi bado barnga bazza ya barnga bongo ala jamo sinje bide kebele nyanan walu mirke bela wombi mi jamme joyi jeta rozna bijanga bujonya tele wa meza da mi de ya suun ki mi jona na raba kana ko wasuna bela jambe bene mi garo kenkeda jabo mi de chawre ke singe dambele
bilna abala woni ko kare an ala woni ko kare ama yele du suru ko kare be beze bela kazo weti be ganambe ama be kala ala chokpomo belli abala sala doki abala doko chokpomo belli ala da saba ala was solim ba sabala bele jamo dar nga do ko kare da e soru bon ine de ko jamane no vitu do law e nyai mblova yi bank l'émission amère e yela na ola senya ke bona nemia musomi dogoa e nyai mi gbona enye be mia soro menya lolo o menya leke ko la lebe na musu nene mia musu gede o mi gbona yo gade o mi gbona be kotoko li nyonu menya lolo ko suntu nyonu chamana nyonu kuto mi menya leke ko ufia na musu lolo nene mi gbona yo nemia no vi nyonu cha dogoa o cha gbona be mia kotoko le alo chamana alo ko suntu musu mi menya leke ko ufia na nyonu lolo mi mle na be na nyonu o eno cha gbona yo e musu gede ko nto gbobe mi abe nyonu o menyele ke ko le na bo ne musu o jemo o le ji nyonu ke o la ti fi o lolo le soro de pe o be po nyonu o fi o lolo pepepe vo mi bi o se be dagbe o ku nyonu o be agbe no no va jia o la tu enami nyonu o cha o jemo nyonu gedo jemo bo cho le ji musu o ke wala le bena yi o le soro de pe do bon to gbobe mia male viwa gede wa mimle na bena musu nyonu o jemo amelo jemo kaka o yi Nigeria o ve po musu o pepepe musu o le bena o fi o lolo wo mi bi o sebere o gba poto le funua o gba poto le funua amedo jivio kode Nigeria o sita si de vio amedo pour amedo va fie mi bi o senyore enya yimi agblo enyebere enu yemi anno alo mi agblo mi asro le wona mi le sro de piade wala alhamdulillah no chale hia me biliboa wala trova gblo na sro be e akume onya dadane ne desi onya popone ne dobo disobe do amedo ba kume onya be mi asro da na kume nwi ove do amedo be desi le hogodo ovanya be esro wa da na desi nwi mi asro de o le jagbagba mi do la naunse mi adunse nawo nene ke mi anyo nu o chande mi do la nya be mi asro musu de o le jagbagba no disa wala va pobe mi asro ke o le fi alo mi asro musu a o chon le jagbagba va enu emi jagbolo enye be esro depe ke mi le fifi ya mbale abe gbanto sambe sro depe a no de sro a o de eto esrobe no leme esrobe no viole mi la ho de kamei ne ende juro nyonu be oladu gba pele srobe matedu do mi adanu eye ndudu won mi akenkela epu mi akenkela bokengbo oladu nu e wo nyonu oku nyonu pa me gboto be sro ila bodo te pe ka mi adunu e sro musu chen ku no vi alo fofo ko cha odo sro a o yo la bodo te pe ka ola dunu ni ne so e jova ye won egbe mi aglo be changeons les jeux hein sans les ni do la do la gbe non do be sro de bebe nya e doli egbe okusro mi ano ahwe de kami mi ameve la ahwe ami enu ke mi le dua mi ameve nya nu mi le du vo mi abegbe a e les l'écran dit amo ke le rogodo alo ke amo ko le dua me o le nya le ke mi le zondo e agbe ke mi le za o le nya e jebe mi adoli mi anya le ke mi abagbe non a nyondo ne musuto la homi ne am potio po la ho agbajia o la nyabe e ba huya enyu e sro ke la homi ne a ile na bene ne nyonu chanto na mo po la agbajia o chonya be nyonu ya e sro musule le bene la homi vane mi abagbe no me nyon la homi ne amerika tole agbajia no pe olanya enu ele nabe mi le gbobe de enu ye mi le o pepepe le sro de pia mi lo jagbagba vo mi do la gbajaja mi do la gba mi ajagbagba wu neni mi ale bena nya no no wu neni e be nya mi le gbro ma woni vi mi anu
mugomia malwamba aluna wa halu bede dana da chow belene ga dana da wobi bendina eso ba si belene banyina chowro wende da bo wona eso ba si berke banyina ama jomo ne tontana abalu wale aso irana ba wasuna bana balu adelu ke kifinu wembele dana da egobia wandele ad jamo gobia wandele kama alheri tam musi ayene tam musi belene godogo bu alu ana walu bede chowro cha kaza dana da alu wale asu gobia ala wannan ina bandele ay bandele mazi bandele ba woni nga wala ramel duliya rek bata kone sirti on kesile zinagas o de dala ni dozi lampa bay moto sade kama wo gilina wo gedi baga na de moto wata da kazai wo gedi baga na de dozi su da kazai idan ado dobele biyeli e sonyo zala chilida amma da jande be na de dala wasu solinga basir na burga puy do jandu kuwado lo fulero belero ba chambo ku do ba do foda da to nyan nas billan noya dada sa sowe bi sowe jilida nam jamo belabida aside kabesin namu na aluna balu boyu batel bede chowre wende so bo chode na chowre la kazona kama la kara na bo jora ga nyaze soli wembi ba ga na dama ga bo go zole dama bo da mabelena solen bele ai solen na nyeng belen roge ero de chowre ga nyeng belen ba wure ba wende izen ba wure ba wende ga nyeng belen de chowre inge de chowre nyana chowre ne dere roze de zunya na busuri solem anya na de chowre da chowre ne dere wali nyulu na buto solem ngo kada na mi go jona da mobolni nyonyo go jonja de ele jo de demba de mitam bizi tla se mi til na dama jamo mi de da matil na da wotitin bizi ti ele irada be de chowre worosinando jamo zamana kirna nyanna eruwo mbode ko ko gbalo na balo mele abalo le bage matro dabata ele zole matre zole fawe abe garengene nyanna bo ka zalalu wenina ele ba zole le rike de chowge yana bele bida ele dan jang matre to yana sibillan noya abalo le zole fawe na bursati wenka balo so le fawe le wala na fawe na emu jobile chum abalo yelen nei na abalo awe na lo abalo nyan sale de tuku na wale asomle ay zamana kirbi de kebele aluwe na balu ogogbo na le ba zole na fawe le zole ayede de ka balu cheni le ba joge fawe fai abi mon mezu wodo nei alu silo do hen jare rage to chowre wala noya ase biza abida sa sikon na tilis na muga abomboro wa ogogbo na tusumi de yijina jamo bel yije wallan sankara bu worsi mi de yije ama rara batala karta mbese e sone ko nyameni no witu do law ken bone nyabe achupe alo nyabe soro de pe anyo gado me o musu gba pele nyon na miro la le susure nunde onti gado me musu no ve so nyon no gado o musu ko ve destrova e o musu a o lona se kan kabe yan o kana sen subo o konanu subo voyon nu ko so va ho me konanu me kana sen subo gado me tukara lajo oyo mate no konu nyonu anu akpabu ayon kumedade manyo gado me o musu no ova ojibo la kasenwa nyonu ela yon kume e yam lejibe ya kasenwo ela va zuo musu la so ba wuwa atola home fike beleyo eleyi hon lo gbo tepe ke be la teva be la tem avec kasem ela konu afunu beleyi won do enu ke beleji an pele surogbo npele surogbo gado me nyonu dewa e ya lobe ano kasem ano do vivile esronti vo esromu so mele nene ayon kumedade ni nyonu achan ponu ngale esromu sugbo wa awiyala chaka ola pobe gado me nyonu ano to ano ya gbaji nukenti o
ele yinovia nyɔnuwo ke ne be dogo gba kplewoa ela te ka se sugbɔ akonu gba kplewo anɔ ɖo vivi wala nɔ ɖo vivi ɖo anɔ nɔ ŋutia eya la to le ahomi ewo musu gba kple nyɔnua ne mi le ŋkua mi ma te nya be enu ye le ya gble mi abi mi abe srɔ̃ ɖepe wɔn mi ma nya o gaɖewo mi abe srɔ̃ ɖepe la gble ke ŋgbɔ ye mi ava nya be enu ye gble mi abe srɔ̃ ɖepe ya vɔ agba mi le ŋku ɖe dzi o enu ke dzɔna gaɖewo mi wɔn mɔgɔ bi amalu wɔn bɛ zaman na kira nyanzo de zina sir dana ala fɛ na santa pip maza ala fɛ na santa ala ne bere fɛ na santa mana kotokodi da ya tinda mondo se bega suba wa mele alona rinyan na dana dan da lele na wa lubundu na bin kode la ba fɛ se be gode wala la tamba fɛ se bang bare danda kada de wasi bang bare danda ela wasi se walu de kpena wo gode ale le tinga de kpena wasi se be gode jamo bala da gafara bele bi de deze da alo tinga de su tiyan wunku wando kina awale zike wazi adanya na won bibi gele na ndan dele salo nan dele salo dana dambele bukon dana da dan danyan zuna dan da wo foto na tirin dan dele bukon bitala bado alo mu de hele de zamane nya zu dan danya janyan ne azima de fo dan da ala ne berfe na santa jamo abi de zubudu ka asonu biya wa vidan kinki da film to bede abiya wa vi film bakuru selanyi ne ga nyonzi danda budon vo jamo bi bisina waya bila balu tambe ze mo don dana dan kinki da jamo ala ne berde chowre mele e soni de kunyo mele no vito do law nyonu de wa mi gbona le mi abe gbeme be omdo santa kokore pe mele wantiu ne ku sro be ho ko le mlo e pudia nyona nya chambe ya kplo ho nkplo na e sro be ho alo e ho ke mi to le ton de mprene ne de vision le egbo ne de vio do adido munyele ke bela wona bela jira ho ado adido la no ho le ho ami entone be wo be hela ku towa me jira na dokudo e ola no so ehun be fo ho le ho ami gafala che ne be de ntobe sutia no kwe ne se be so da de no kwe a subhanallah menya popo nyono amedo santa owo nyono wo do la lesie la uzivele gapo nkekede kame nyono wo ne lesizide ka nkula bioke ngbo be la lesizide ka le nkekeme nyono kewo nyono do omdo santa omjira na wado kudo leki wo la woni okusro mi abagbe anyu tamu agbe kebe le nyono ale zan lekia e sro le nasi ele na benado ku e jira na dokudo e tie na be nyuso amatin mate ho amejuro le be home e ho amele hu ele hu nyono amele le bena ho agbinu no yo togbe ya ela na be mi aba nyi no no ma nyon ola gbo be musua meja law ma woni vimiano jamo zaman na kirra bita kai ala nyanna alwa na santa alwa na wurada e to sopa na bule alwa no wonzo wura kudunde wurada na to be ganale masu mbile gena kama iso wala alno mona e do sopa na bula wurada na bibisi bila to dugo ba dugo biya bala na barna bala do badentin do abala na bar subhanallah ele do sofai ay ma sofai wasin wallan da cecirna awala zide do rosi cila lo se chote abe le gange nya losi asenya la kara goro tendonde muhammad sallallahu alaihi wasallam we veri da adana resi ero ko chali be chezu wenele edalizibele be de ada be chukolosi esidi fer chukolosi zibige dan jana da bele ero fu de ketan dew in lezinyo no vunde jamo sunna ga bige
jamo bilaboro ero fugu juwa zo bilaboro mvu nyava mini de fundi na nini nye de fere de dare de fundi jamo maluwan do wado na da bile su do fu bile jamo irada batawaba fenan na alinya na mugo baba lunar na le de tan de usidu wo yeli ra lu le tan de ne sede nojo fe ka zo bem e do nyozo nojo jamo bilabere pa tabele na bija ka zo ruwaya wagoni sisedi na liwa do sese wembi mu zole mu del won nyozi di wenjeli mu na bilege mu do mu de edelu sole mu nyozi di mu wenjeli abalo nyozo le ndelu ke kajere won nyozi di wenjebeli ejo bem wo vori nyodo labele nyozi nyade bideke toko yo kodumo kambile yo subhanallah dana da kanabele askanabele erusu toko ali toko kon kungodi erutu chok esu toko bakechedi ali binna ni bizi nyoga kadambure kagori yanga tedi dage jama budo boze bele do boza balu nyozedi aluna balu batbele sula to abroshi wa min nyozo munoze da jama bige na buruge bi yeli metinga mileni aluna balu bodonini wandil na dama bodonini ton zondama ama be gombele nyo balu anyo welu nyo no da lo keze no biya se sebo vo sule to fay bros lam fay bile ton tan mang matetena malakaru wado gobiya alawo mbaba walina wonyo sigeru wana wala sigeri de tom siger ke haram ga malwan da yele shaytana alfawa bembele mi botna ese siger nyod ke makuruge lele ga makuru e so wa ngatu qur'an da se malwan ba idi wombe be ge da cirna yele zibi siger ke zibi ge lakuto wa kon ba ma se siger won warosiru da lafiya nyonyo abalu mbongo nyo kebele ngonu nya fina lu rozi ngulla kuto wa we veri da sisi weni won nyo siger na kedal la meju ta ka tala nyozu weti sozo do wo mbadal la da dalar da melaina ba sa tinki nyon wezi nyozo sna sozo ndelo nyango alo anyago ali chengo bombo zi mago babalo yele siger nyote kanyana ndelo cha lafiya jamo bota aluna walu be de sunna lanke bota ke wombi no sowru ko no we veri da sisi e de tunda no sallallahu we veri da sisi ade do wembire kpata bu vouna be albasa be ayo de ka suji ngidi billa iso de malaika waju tabelana bile doge ya vinda nyanan de lu se fini bilana bota genna mugo babalu ne so de ni dare yele nyono da wo vori nkobono segere de nyozi nyango alo abala ne da batabonyo sigero besalla kare bani so de ni dare e soru poni ni de kunyo bani jamo no vitu do law e jebe musu gba pele nyon no wala le bena won ti obentila ne fechu to wa odola de fechuwe islam fiam be agbeto be fechua me gbano etepe ore wala tasi fechu kaka belaou 40 jours abe munyon a de fechua e oben on tobe nube funo la jira enu ogbo munye ge oja de to oja de ape ge olo aw e megbe obe amamma be tepe odu lano de subhanallah wala no jira obe amama be tepe e fu ke to le fu no la de to e nu ke islam be nya benyi vo ke mi gbebe mi ma plamia be khosewa no gblona mi wa be o ve ji la fi de vai aw e wo musoma te no nyu ko to ge ko atasi ge anene kwa o ma jira nu gbodo
amedo la pon to chola gbe ne leke e geto la o keke le mi ma tasi ge to mo mele jira nu gbodo amedo mo nyele ke ko oduna lo ntocha o mu wona brosu nyonu de ole nene musu chon ole nene le ko ku suro mi apunu mi ase vivi na mi anono do nyano wo musu o ko nu na siga odo la vona mawu mitasi satana be alfa ko le blemilo be siga no yua tukara mulemo nu kenyi tukara mulemo Quran gbona be mia malevio mia dunu ndu ke nyo mia tase nu ye munyo dokita ogbo be siga egbe na mebe la médecin oyo mu se po wa dokita ogbo gbona yibere ame ile yo siga megbe na nu le ntiwu ame mia o kemi po kala siga yo la eyo na ve yo siga avon mlos rogbo azizon wa kiri wala so no do esrobe intila mo le gble esrobe la médecin won musu siga lo yo lawa nu vona mawu e megbere sidna ali radiyallahu anhu e globe le keke ye jibe ye sro ne jira edoki na yiya nene ke esro chanyo nu jibe esro musu nye jira edoki do no o jibe sro ne lesi ne jira edoki do no va home wala se vive esro la home na wa nene ke sro nyon nu cha le jiwa ewo musu ma ji jabade ka ko ano do jaba apodi o mso de pele meneo kuku ke ole choya la podi o mso de kele meneo subhanallah nusuke onye ana zofatu min al-iman ko ya islam be khosebenyi maune femianu mugobiya malwamba dachi chirti chobelena tige imani ge yo nyo balun ko su jaba bo go de bele ku buvonya fulo ko de nyo alo subhanallah jamo be gele do meni dan mate de tasadin mate bele bere kpacha bele biyo li ko irade chowre lakazo alo wale aso wongo dozi biyase enyi suweyele waludana abalu wale wongo dozi biyase enyi suweyele weyele edeludana ba weni sole se kabse rawjo jamo chowro ne dembe se do nyoze de chowra namele e suru boni la dabi de ko jo jamo be labu wora anda muhammad sallallahu alaihi wasallam وورنا لا يفرق مؤمن مؤمنة إن كره منها خلقا رضي منها آخر يعني كي صحيح مسلم ده يسيرو مالو واني ديزيرو إذا ينا إدلو بانا ورازي سوالدو بيلملو والي ade muhammad sallallahu alaihi wasallam sisanyo lo walin de lu deziru nyozin ben kazo nyanna de hal qudumu klen do kene bele be ko jota sallallahu alaihi wasallam yamo biyele sabati kina su mu'min nko bonde lu wonde tubudi na de e gana bele bola ne da kibintu wa de mambele na sabang matna sande bu odo sesi ba don de lu wallan tan teringa be wembiyo walla nyabu joko zo nan do ke bele ay is mu'min mu'mina alwe ni we dezi so wa ba fena shirki wa ba fena tubudina wa ba fena alfa shay bilana abla bidal wonyo jumu goba balo ade natirga wala ganya la kar wa goro ande muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu la karim bem donya banyane na vena ya sana kire jona nya kala kimbe zikilan dokai simbe nyanna es bambam ben kazo nyanna yasna kirkala ya kazo ndokene bilemu esuru boni etasda imani bile jamo malwamba nyanzu ije taza nasr rozina abaluna alube de yo kidinde darage alos doga momozole mawga momozole to da bata alos abalos mutuga mozole subhanallah te tu yozku bele
ngobo don jobo tu university na sele jama balbe de yodi daramene ana bu kombe tele ne bere telejo cheni sumozo le tvt ga simebem cheni sire ke kele kene ga mozo le jama bo yo telejo wo mi bu do yozi ran bi yozu ko bele to berge kwa tabele na bi boss aluna wal babu yu batel dama kazo aba dele dama nyan nas se chowre dana yoni tangele domene e suru bone ene de ko nyamene no bitulu law nyabe ngono Allah sallallahu alaihi wasallam gbara mi be nyonu khosseto gba pele musu khosseto ba gbe nono me tukara lati va fa tukara lava vale tukara vade e wo musu abe na ponyo nu aba gbe nono me wala po eden ke be zana walo be zana na oye be nyoa wala le nyonwa wala le be na nyonwa de eden anti eye mle globe amele lati globe esronya eyi na bokono ogbo eyi na vodusi gbo eyi na churchi ome eye wona zina kuto voa hadisi vabe makpo enu yebele wo be nyoa ni ma le be na gba pele nu eden ke be le zan emle globe enene vo munyi ame won glo nyonu ke hose oglo nyonu ke hose ade meyi na vodusi gbo meyi na bokono gbo meyi na churchi meu me wona hasio nyai no donyonu me wona nu yoke myore ye ame ajagoden tiwa eye mi abe ngono la sallallahu alaihi wasallam be boy be agbe no wala boy be dende kare ye wala le bene wala so pote asoke eye mi anoyin ase vivi na mi anono do be gado mi anyom no esro ke la siwa nyonu khose to benyi watamyo egbereka ela odesi kore tamunyo atadila wule desi wami eyola biji bengba oneno alo ejela wule desi wami wala biji bengba oneno alo gbereka ela onde ola biji bengba oneno wala so kenu kentio be ola po nu ye be le wono be nyo wala le benede enu ota ma onde jimiano biele mo gobia malwomba ije tazo rozna be mezbo kono zaman na kirna alu da istirnga ga wala dozin na change wagal domene wadu change be kele wadu don be kele e bage iso yumge ama da istimale ande sallallahu alaihi wasallam se bamban di surum be nyane me de chawrada yasu winki ge e jona nya keleke ja kazo ndokene belem ndokene bele ama be kala allo mo eni danding de tondona umbodo tubuda na aru umbodo tubuda les aseda na boto be yanze ele de ke de zurumbele anyo do ke na lela yarada nyene me de ja na mada ko jowa de nyodo ke nei de de kwali me chege bolane da babadala barus badala bolane da na inge eruwon boza le fawa sese esomo sami anyo do ke na alo inge de ze so wa ba fe na so enyiniga silla inga bele de sati kindo naru nare bawe ni be ne sidi jindegege mana la kare fafia alfa wasumage dogo bumu wo busi dogo buwe no obozna esu mi ye di suru aba fe na sonyu zuma belena nyendi suru yene ko joja na mada jamo wo busi belena ge sama do bozi alfa ko mo sai wo mbi no wo busi yene bena bele biela nyoro ke na luge edemerge tubu da bode les asa da bode chochuwa da bode nyeve na alumu gobu tekebele bodongo dondom ama alugo nyoro ke ne weze wa so ala wa yesina na tire da ande Muhammad sallallahu alaihi wasallam sisi bena wembi walla nyabe jokozo na ba ko dumo ga bege ba halu ko dumo ndokane belem abi mo nyene no ya fay wura ko dunage do choti nyagbada na dana da ni minis la suru soro bone yelle tele jawada de ka goriyana do yula baro se dogo nare so wale ko jode biye no wala ba lahi fi qur'ani bete inga bogon bombozi ide buka dane elewe da qur'ani wa nabi zuludu
silani lawa da qur'ani wada business naza nga bombo zibu kada ni de tom enyini ga be laga cheni ele wona bizilo doge lawa da qur'ani nga sibilege emuna le de fuwana emude tinga mude qur'ani kale todo emude qur'ani todo kale todo biyelege emwa loro lena ele de qur'ani de balen we gbiri al bizilo do namle silani le wona business nazage le we de qur'ani nyinga be laga be labele ngese satin ki muna we nu we de business naza qur'ani belena satin ki muna le de fuwana emude qur'ani wodo emolla muraja qur'ani bundo o biyelege ele emwa loro lena ele we de qur'an da sannan mene Allahu akbar mugobi Allah mu'min ne tontana min yomina fuzina wontiga min lam alu no fuwaga wadanda nyi nase shene kana ko roze tinaga ballance film kana ballam awa bisce film kana ballam alisinje youtube wa roze enyi nase tina yendi tina nyonyo buwan goro na wallan qur'ani mugubalo nyobu wallan qur'ani tela to chofolo dade de chege alu no fuwa e waluge de barkadane mazi waluge de barkadane abalu tambatil nay pip abalu si bona gojo ngbonya etini nyolo ditin turozi wazarati min lanfawi minni da madenini eluru bubu kera cecire na balana hay bitan lam la tasna sire alo na erode lo se loro bat merin diga wala ban vai konjige ko ne chonalo kabanyi banyi wombi bu wonana dada de china alnufu wona be bisa balai abalu tandele nayi abalu tondujo ala ne bero wo bola ko tawa ba mazo ne be feri wasese nyana fuwora na de nyana walu mi do yozi nyede loro wallan kale kama nyana abalu mi de sunna de la wo yili ku nyede qole e fuwalin be zul lorda fofo to nyo alu nyeye ba nan dan dun walu jo ndandel ne ngasalla bile farande kende be salla kare be alu cheni qur'ani de kali da bata weyele na satun kina fuwana wa go se lurna buwen wa lurna le da qur'ani de lan ele da qur'an da sam worozi e muna fuwana mo de qur'ani wo do biyele bi desi bumu maguba la de yendi ga nyanya na fuwana nyende de bundo nyo wole si bundo a to tete ga nanya e sone ko nyamene no vito do law enu emi ya so wunu mi abe emission eyebe miano vinyo no de le kasem eji via meve ebe vi gbantoa ewo hifz Qur'an edo pia ma denkin boy be vo Qur'an kinkin le tamene e vive go e ado e pia menne ken boy Qur'an kinkin le tamene ole bia miano ya sebede nkenti be wo be zonene yele gbala be ameke vo Qur'an e pia madin ke ye fo be fuwa yem le Qur'an subo ke ye fo be fuwa yem le Qur'an subo ina be e ya no yaka e pia madin ken boy be vo Qur'an ameke e vo Qur'an e pia menea nyono le ka senami be ke ye fo de vi won be fuwa yebe Qur'ani hengle sugo eye nayi de via vo Qur'ani kaba ewo nyonu kele semia ya be mission ya no ya fo fure Qur'ani henglena alo film yo gbona alo hayo leji bia dokio so jesu dokio le keke mi ami jesiwa nko lewo mi ami agbo le fi o la po be na me fo fuwa nyonu ngbaji be nyonu musune gogo vo dokita ogbo na nyonu gede obe no fofu ne okuzro mi ngbale donwa obe kola la seun o ma teji vi fafade o vo miamia be fi ya e nyonu fofu wa ivo
e ku muso ngba cha hade pe o ele defi obe efum leji ke mfo fo evo subhanallah nyonu gba pele muso ba anyi nono amenye efu de ke dede yodi ejebe ko fo fuwa wala mla nyi muso aso tada de podoji nawe ano karese podo nawe lolo benya benye wa miano vinyo no ogbe níbi fo fuwa ela po film ya le chaîne aji avec po portia le po chaîne portiaji nene ko ebe la no ho me ano po e vi ko yo le ojajia elate wa hifiz qur'ana de bon tom le hila qur'ana le hila ma woni vi miano biela mo go biya man womba fala fay bawoni ba ngmala kar da sa fala fay womba sinje mi bene be de biya singmani de bu ala qur'ani manu wele wa ala qur'ani jamo fala fay bele bo dodo ga bele bele ba do bas bo dodo da batawazzulu ben jeli be de biya gele broga bele bele ne bare wo yo lide broga bele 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 maz fala fay bele alana bala be sallah kare lideri ke to nyozi yije yo e so zero wo nyozi ku yije a so zero mi de doda ba do min nyale wa mala min do ba mangin ge min yezi ba linga min nyo albarka mi de da na da bekele do won kada ba nyale sa ballan sala do ba nyale yala tika so zero fe do kan kada na do nya besi mogode dare belma ama isi bota da tozuma ama na nya do ga do rozi nyege me de so lo duge abalo beru ko alobele wombi alusi lagado rozi ni mani nye deni na lable jamo tonte na dag ma tonko jomele bawo ni ko de la karda anyo dobele mugobu endal lande lu wombi bu do mo wena endelo talle ni wombi bu do mo nyodo dona wo rozi min veri da mato vonum elezu wombi mi gena wala dama e soru ko ne de ko nyomele e so le da fere mo mi da matele sina so cheda o bebe zezina suru kwando ko yele ko ru mo na bele mo alicia ma wore bu fozu manami kada de dazu de njil maloko don de na so waza dawe e so se de no wala fiya do de ge musiba de na ge so waza da malwan ba we ni ge bukata do so ko de bukata chili china de e suru ko ni fir malwan ba ni china de e suru ko ne yele zida no ya wada duniya la da se no ya wazu balil na susul da bele de no ya dazu de jilde de to go te de so se da ta lafiya suru bone esida salam da zulu so denjeli da kubona bo da kubonde na musiba wa so wa zadawe suru bone da tada fere malwa sada suru bone chadawe de darana don jow idan mate so de tom era ko jobul ni bangani da danna so de ko joga bege su fir ko jokin chilida ko bembe ko jokin durna suru bone fere bale do chilida do matarado do suru bone fere da nyerata tillam la bidati min su fere ti chilida ka suru bone yele بجدر نبتة صدقة جارية الصور بني لزدا فارق اللهم ربنا أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين